Bonjour à tous et bienvenue cette semaine dans l'émission Koz pou nou, l'émission de musique de Kanal Austral avec quelqu'un que vous connaissez depuis pas mal de temps parce que ça fait plus de 30 ans qu'il est sur scène, ça fait depuis 30 ans qu'il chante, qu'il fait de la musique. Il nous vient de Saint-Paul, dans les Hauts de Saint-Paul, et il est avec moi ici, son nom, Zozil. Comment ça va, monsieur Zozil ? Ça va bien. Ça va, hein ? Ça va bien, ben. Mi apèl aou monsieur Zozil. Ah, monsieur Zozil, pourquoi, Zozil, pourquoi Zozil ? C'est quoi ? C'est un nom de scène ou bien ? Ben, Zozil, c'est un nom, ben, disons, c'est un nom de scène, et puis c'est un nom, momon la donn amoin, ah bon, sé momon la donn aou, ti nom gaté. Ti nom gaté pou la kour, ben, tout domoun i koné amoin Zozil. Eh, ben, pourquoi out vré nom, di pa tout domoun, hein, mé rienk ant nou la, koman i apèl ? Ben, mon vré nom, sé Justin. Justin ? Ben. Mé ant Justin é Zozil, néna in gran, oui, mé sa, sé in nom de, d'apré moin, momon la éséy donn sa la méri, mé dan le tan, i romont pli, ben, la, par rapor la méri té vé pa. La méri té vé pa tro. Ben ouais, ou koné lontan la, hein, kan ou lavé poin in nom, in prénom, an tou ka, lété sur le kalandrié katolik la. Ouais, épi sa mèm. Lété pa posib, hein. Oui. Donk, si ou néna in marmay té apèl in nom malbar, par égzanp, niet. La shanzé dopi, hein. Ah oui, la shanzé dopi, hein. Moin, mi néna in garson i apèl Sivadji, lot i apèl Radji. Mé néna 20 an de sa, té pa posib. Ah oui. Té pa posib, hein, té di aou non, hein. Ben, an tou ka, lontan, i falé apèl Joseph, voilà, Joseph, Marie, Elisabeth, Geneviève, ah, oui, prénom fransé ankor sa. An tou ka, Zozil, ou, ma la di talèr, ou lé dan la mizik dopi pa mal de tan, dopi plis de 30 an, piske ou la komansé dopi 1990, mi kroi. 90, dan lé zané 90, oui. Ouais, ouais, ouais. Nou la komans avèk in group té apèl group Balance. Group Balance, mèm plas ousa bann, ben, mintnan bann mizisien aktièl i lé, hein. Ouais, ouais. Ben, nou la fini ropri avèk banna, sété avèk le group Balance avèk Kléber. Kléber. Donk, ben, nou la komans in pé zoué la mizik la. Apré, a in moman doné, la ariv in laps de tan, ben, sa nou la arété. Épi, ben, moin, ma kontinié in pé dan le koin, dan le koin, in pé a droit, a gosh, ma zoué in ti pé, in ti pé partou. Épi, ma rankont banna, bann, koman banna laba, sé, ben, sé Damien, sé bann, Damien lé la, avèk nou osi, hein, Multiforce. Multiforce, ben, ma rankont zot an 2010, é a partir de la, ben, nou la komans travay in ti pé avèk. Épi, dopi la, ben, la, nou la pi arété, nou la kontinié. Pi arété ditou. Nou la pi arété. Hein, ouais, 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 hein. É la mizik k'ou fé, la mizik k'ou yèm la, la, sé du reggae ou du seggae, ou koman sa, reggae, seggae, in pé jazz maloya osi, mi yèm bien. Jazz maloya osi. Mi yèm bien jazz maloya. Ouais, ouais. Dési, ben, la, pou mon album, ma la fé, néna in jazz maloya osi dési. Ouais, ouais. In pé tiré si lésklavaj. Ouais, ouais. Sa, mi lé in pé atiré par sa osi dopi lontan, par rapor bann shantèr. Sa, mi sort la kavèrn Saint-Paul. Donk, lavé bann Ti Fox, sa té zoué, moin la touzour alé aprésié banna, banna touzour in pé zoué in pé dan le maloya éléktrik. Kan ou di la kavèrn Saint-Paul, sé o bor de la mèr la, sa ? Oui, o bor de la mèr, la, koté lopital laba la. Oui, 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 dakor, dakor. Koté la grot, koté la grot dé promié fransé la. Voilà, la. Ah, ou apèl sa la kavèrn, ou ? I apèl rue de la Caverne. I apèl rue de la Caverne ? Rue de la Caverne, ben. Ah, dakor, dakor, dakor. Zot té shantèr la avan ? Oui, ben, kan banna té son, moin té ankor in marmay, in gamin, mé a shak foi moin té antann le son, moin té savoir. Hein. Ben oui, ben, mèm dan le tan, Alain Peters, li té vien trèn in pé dan le koin osi. Li té vien zoué in pé èk son gitar, son ti gitar malgash, ben, nou té asiz, nou té ékout ali. Hein, hein. Lavé in gramoun, li té apèl Maximin Lavigie. Li té avé dé boit zalimèt, é li té zoué son boit zalimèt konmsa, li té fé sekoué son boit zalimèt konmsa. Li té fé konm in pé la poézi. Ouais. Ouais, mé an mèm tan, li té rakont, li té rakont, li té rakont son zistoir, ben, zot ti gitar, li, ke Peters, zot té zoué zafèr, ben, moin té asiz, moin té rogard, moin té in pé atiré par sa. É sa la inspir aou tousa ? Sa la inspir amoin, ben, a shak foi, ben, moin, mi sort la, konm té la kavèrn toultan, nou lavé in relasion avèk la Lourdes, la grot, promié fransé, avèk la mèr. Ouais. Donk, ben, tousa té inspir amoin, ben, moin la pas in pé le pasaz la. Ouais, ouais, ouais. Sé sa osi, ben, a partir de la, mé ziska mintnan, ma kontinié in ti pé. Ou la pa fé tro séga, ou, hein ? Séga, ma pa fé, ma fé in séga avèk, sur in album, ma fé avèk David Louisan an 2014. Ouais. Ma shant in séga ki apèl Mina. Ouais. Mé sinon, avan, moin té shant in ti pé maloya osi, moin té maloya, ben. Ouais, maloya. É apré, out mizik ke nou koné, out mizik k'ou yèm bien, sé du reggae. Sé reggae, ben. Sé reggae, sé reggae. Par kont, ou lé pa abiyé an vèr zone rouz. Ben non, ben, konm mi di, ben, ben, tout lé, ben, mon bann nat, mon bann zafèr, lé dedan. Dan la tèt. I sort pa an déor, mé lé dedan, lé dan la tèt. Ouais, ouais, ouais. Zozil, Zozil. Alor, mi rektifi, sé Zozil é Multiforce, parske kan ma la rogard in ti pé sur internet partou, kan mi tap Zozil, mi trouv touzour Zozil é Multiforce. Oui. Akoz sa ? Ben, é Multiforce, parske ma la fé in travay avèk banna, mi oi pa koman mi pé fé in afèr tousèl san banna. Donk, mi vé dir, moin lé shantèr. Mé shantèr la, sa lé konm in loto, si apré la rou i roul pa. Ah, ou konpran ? Moin la, moin, a shak foi ma fé in afèr, mi vé, ma ramèn banna touzour an avan avèk moin. Ou konpran ? Lé pa parske zot lé mizisien, zot i doi rès an arièr, de moin, mi mèt amoin an avan. San zot, mi pé pa avansé non pli. Ouais, ouais. Donk, a shak foi, moin nora in afèr pou fé, mèm la, kan nou la bezoin shanj in trik, si nou la bezoin, nou néna in afèr lé pa bon, koi ke se soi, nou vien, nou rasanm azot, Multiforce, nou koz, nou na, Nou avans an group. Donk, Josie lé Multiforce, sé, konm on diré an bon latin, in solidum, solidairement lié. Ah ben oui, mé sa i dir dopi dé zané, parske mi koné aou dopi, ah, nou, la télé, moin, ma la repri la télé, ma la rashté sèt shèn-la, nou lé an 1918. Non, 18, konm i di, 1908, non, 2008. Donk, sa fé prèsk 12 an aktièlman. É lé promié zartis ke ma trouvé, sété ou osi, in. Ah oui, nou la fé dé shoz ansanm, la, trè, trè, trè lontan de sela. Nou la komansé. Voilà. É ou la touzour été dan le reggae, é Multiforce la touzour été avèk ou. Li lé tou, anfin, banna i zoué, banna i zoué variété, banna i zoué pou tout, in. Banna, tout, ou ariv, ou shantèr, ou ariv, ou prézant aou, bin, Multiforce lé la pou akonpagn aou. É dayèr, mi trouv ke dopi sé dèrnié tan, banna i fé, la bien progrésé, banna i akonpagn tout lé shantèr, tout lé group, tout, tout. Donk, banna lé disponib pou moin. Nou la travay avèk, nou la form in ti asosiasion avèk, sé bien. Donk, dopi se kou-la, bin, nou tini anou, inn i tini a lot. Bin, kan banna i sa zoué, moin pa oblizé d'èt la. Banna i sa zoué avèk dot shantèr, tousa, mé, bin, a shak foi, néna in ti réinion, néna in afèr konmsa, bin, nou lé la, nou soutien inn é lot. Ouais, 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 dakor. Alor, OK. Ou néna in morso ki apèl, koman i apèl ankor morso ? Manifestation. Manifestation, in. Oui. Ah, ou lé plito, on va dir, in shantèr in pé angazé, ou non ? Oui, moin, oui, moin lé in ti pé angazé, mi rogard kosa i spas in pé, bin, otour de nou, dan lé zourno, tousa. Lontan, le radio lé poin tro, demoun té koné pa, mé zordi, ou néna internet, ou néna tout zafèr, ou lé o kouran de sak i spas. Nou osi, moin, pèrsonèlman, bin, défoi, néna dé shoz ke, si mi di konmsa, tou sinpleman, pétèt, demoun i fé pa in kont, mé kan ou lans in mésaz, défoi, ou dan la mizik, ou éséy lans in ti zafèr. Mi di pa tout demoun i va pran a kèr la-dsi, mé, o fon, mi vé dir, demoun i pé di, bin oui, i konpran la, sé, nou lans kan mèm in ti zafèr de loin. Ouais, ouais, ouais. Mèm, oui, ou la anvi de pas dé mésaz, é la méyèr fason de pas dé mésaz, konm la, na internet, na lé rézo sosio, in, voilà, mé fut in tan avan ke lavé ke la shanson, in. Bin oui, lavé ke la shanson, in. É ou la sézi sa, ou, é dan se morso-la, in reggae, sa, in. Ouais. In reggae, in reggae. Ou parl de koi ladan ? Bin, ladan, sur reggae manifestation, la, mi vé dir kan, bin, nou, anfin, pou bann demoun i èm in pé viv avèk in pé zot libèrté, koi. Zot i film zot ti zafèr, é i vé pa dir zot lé mové, défoi, in, zot i film zot ti zafèr, zot i fé dé rasanbleman. Manifestation, sé pa oblizé manifestation de guèr ou de, pou lé tap demoun. Manifestation, i pé èt in manifestation mizikal, manifestation relizié. Pou moin, manifestation, sé tou. Donk, moin la apèl sa manifestation pou avoir in sans prop, pou pa dir in mo in pé vilgèr. Sé bien. Donk, manifestation, pou moin, sé dan in rasanbleman, ousa le gars li lé la, li rogard son mizik, li film son ti zoin, li aprésié ali. Dayèr, dan se morso-la, ou mash pa out mo, in, ou di lé mo kriman, in. Anfin, sa ti vé pa antann bann Babilone konmsa, bann la di sa, non ? In, lès azot lot koté. Ba oui. Ah, ou di, in, ou di ke lès le moun film son afèr, si li anvi film son afèr. Ékout, koman banna i trouv moiyin di konmsa, sa lé bon, é demoun lé malad, zot gingn soign demoun èk sa. Konpran ? Sé la, an se moman, banna la, sa i légaliz lé zafèr, soi-dizan térapétik. Kanabis térapétik, oui. Kanabis térapétik. Zot i voi sa kanabis térapétik dan le sans ousa zot, le gouvèrnman, li gingn pran par pou li gingn larzan dési. É lot koté, le boug li vé asiz pou li film son ti zafèr dan in koin, pou li fé son travay, pou li aprésié, pou li èt zen, lé pa bon. In afèr lé pa bon. In ? Ou konpran ? Mé donk, moin la, bin, moin, mi shant dan se sans-la. Ou konpran ? Ou vé dir ke si nou sa in ti pé pli loin, eskiz amoin, Josie, la, apré nou va revnir dési la shanson. Si nou sa in ti pé pli loin dan out rézonman, nou vé dir ke banna, kan nou parl de banna, banna i koné zot kisa i lé banna, in. É banna la pèr, atansion ke se ti zafèr k'ou film dan le koin, i devien in komèrs, épi i fé de lonb pétèt a in komèrs ki égzis déza. Ah, mi pans, mi pans, oui, in, mi pans ke lé zafèr lé konmsa. Ou konpran ? Mé moin, mi voi ke dan lavnir, la, zot lé antrin fé le manièr pou éséy égaliz lé zafèr, mé i vé pa dir ke le boug i va planté si le koté, li sra pli zafèr, li sra pli anmèrdé. Donk, i vé dir ke va défann, banna sra pli strik dési. Parske zot, si ou pran, i sra konm in artizan, sé bien. Ah ouais. Si ou pran kat travay o noir. Si ou pran in papié, ou pran in pèrmi. Ou lé o noir. Pèrmi de planté. Oui, oui, i sra konmsa. Pèrmi de planté. Moin, mi voi le sistèm lé konmsa, moin. Ouais, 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 ouais. Voilà, donk, bin, la vi, lé zafèr, mi trouv, néna. Ouais, ouais, ouais. Ékout, sak nou fé la, sé ke nou ékout tout de suit se morso-la, puiske ou sra atèr la, antrin de shant se morso. Moin, ma pran la gitar ki lé dèrièr moin la. Épi apré, nou revien tout de suit apré, in. Dakor. Lé bon ? Dakor. Lé bon ? Pa de sousi. Lé parti, Richard ki lé an studio de lot koté laba, an réji, a tou kalé. Nou revien apré se morso ki apèl Manifestation. Manifestation. Alé, parti. manifestasion, fo alé. Nora in révélasion, fo alé. Lo zour manifestasion, fo alé. Nora in révélasion, fo alé. Vien marijuana, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé. Kom in zégui léspoir, nou pans ke nou va alé vèr la libèrté avèk bann frèr. Kom in zégui léspoir, nou pans ke nou va alé vèr la libèrté avèk bann frèr. Vien marijuana, hé, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé. Hé, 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 hé. Hé, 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 hé. Hé, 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 hé. Hé, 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 hé. Kom in zégui léspoir, nou pans ke nou va alé vèr la libèrté avèk bann frèr. Kom in zégui léspoir, nou pans ke nou va alé vèr la libèrté avèk bann frèr. Vien marijuana, hé, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé. Lo zour manifestasion, fo alé. Nora in révélasion, fo alé. Lo zour manifestasion, fo alé. Nora in révélasion, fo alé. Vien marijuana, hé, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé, hé. Vien marijuana, hé, hé. Hé, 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 hé. Hé, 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 hé. Hé, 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 hé. Hé, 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 hé. Yes. Nora in révélasion, fo alé. C'est bon ? Ouais. Manifestasion, fo alé. Nora in révélasion, fo alé. Ében, nou fine rotourné, in. Nou fine rotourné isi, apré se morso, la manifestasion, in. Ouais. In reggae, in reggae, koman i apèl sa, in reggae koman ? Ben, in reggae dou, in reggae dou, in reggae trankil. Ti reggae love, alor, in afèr de... I égzis reggae love ? Ah, ben, poukoi pa ? Ben, néna séga love, néna zouk love, néna, koman, néna tout an love, tout zafèr de... Maloya love, ma pankor trouvé, mé pétèt... Ah, i komans, va ni, va ni, va ni, va ni, va ni. É koman sa se fé k'a in moman doné, ou la ariv o reggae konmsa ? Ou la touzour rété dan le reggae oubien sinon, in zour, a in moman doné, la arivé konmsa ? Le reggae, ma la ariv apré, parske, ben, a in moman doné, nou de tiroir konsèr. Ouais. Sé par rapor in pé tout bann konsèr té vien fé La Rényon, tousala. Mé la, moin té in pé atiré par sa osi. Ouais, ouais. Épi par Bob Marley osi. Bob Marley. Bob Marley la mark dé zéspri, sa, hein. Bob Marley, bin, dan nout tan. Ou lété la zénérasion Bob Marley, bin, mé zénérasion, bin, sa osi la bien mark nout tan osi, hein. Ouais, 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 ouais. Épi, konm mi di, bin, néna bann boug konm Alpha Blondy, tousa. Ouais, ouais. Sa la mark anou. Ouais, ouais, ouais. Jimmy Cliff. Ouais, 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 ouais. Ah, donk, néna kékshoz ke défoi mi ariv, mi na du mal a konprann, sé ke quelquefois, on a des concerts de séga à La Réunion, des concerts au Saint-Gilles, par exemple, où on a des manifestations de musique traditionnelle de La Réunion, na d'moun, mé timidman, ou fé in konsèr reggae, é bin, ou ranpli 9000 pèrsone o fon de la ravine. Saint-Leu, par exemple, oui, oui, hein. Koman sa se fé ke lé jan lé tèlman atiré par le reggae konmsa ? Ah bin, sirman par sonorité, par rapor le groove ke zot i donn, i donn anvi, i révèy, i fé bouzé. Mèm le séga, mi pans a lèr aktièl, an se moman, dan nout épok, le séga i bouz pa mal kan mèm, hein. Ouais, ouais. Mintnan, kan néna dé konsèr séga a La Rényon, néna kan mèm pa mal de jan, hein. Ouais, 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 ouais. Ah oui. Mèm, mi voi défoi, bon, anfin, mi di pa mi èm pa, mé konm néna dé festival de zouk, tousa, mi voi mintnan ke lé jan i vien kan mèm masivman. Ouais. Mé tout mintnan, néna, demoun i ékout in pé tout mintnan. Lé zénérasion ki, zordi, demoun i ékout tout, hein. Ouais, ouais. A shak konsèr, li na kan mèm son gou é demoun i vien. Ouais, ouais, ouais. Li aprésié kan mèm. Ouais, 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 hein. É le reggae, sa, ou la kontinié dedan. Ou la kontinié, é mèm, ou la fé prèsk a la limit du reggae pour des causes, hein. Oui, bien sûr. Kan i parl de sé koz-la, sé, par égzanp, il fut un temps, quand il y a eu les tremblements de terre à Haïti, voilà, ou la ékri in morso sur Haïti, par égzanp, hein. Oui, oui. Se morso-la, i dat de konbien de tan, sa, ankor, sa, hein ? Haïti, ouais. Haïti, sété in morso ma la ropri, ma la fé sa an 2014. 2014, ouais. É la, ma la ropri ali avèk Multiforce, la. Ouais, ouais. Nou la rofé ali in ti pé pli groove, in ti pé pli afèr, bin. D'accord. D'accord. Épi mèm sa, ma la fé in morso osi, bin, sur le terrorisme. Ouais. Bin, sur bann téroris, tousa, bin, mé voilà, mi lans in ti mésaz pou limanité, pou tout demoun, alor. Sak le zafèr ki lé antrin de se pasé, tousa, donk, mi lans touzour in ti zafèr. Ouais, pou demoun i akros in ti pé dsi. Voilà, voilà, touzour in mésaz, hein, touzour in mésaz. Tout bone shanson, sé in lansèr d'alèrt, konm i di sa, koméla, hein, parske nou anploi lé mo ke banna i itiliz partou, dé lansèr d'alèrt, hein, mèm, é lé manifestasion, banna i fé zilé zone, tousa. Ouais, ouais. Ma la fé in ti morso osi pou bann politisien, bin, koman i mani anou in ti pé tousa la. Ouais. Donk, si mon album osi, ma la fé inn osi, si bann, Hein, kan ou parl d'album la, hein, sé in maxi CD plito. Sé in maxi, in maxi CD, sink tit ? Sink tit, oui. Sink tit, hein, in EP. É sé konbien, hein ? Troizièm. Troizièm album. Troizièm. Troizièm album. Le promié, lé sorti an kèl ané, sa ? Le promié la sorti an 2010. 2010, le dézièm ? Le dézièm, 2014. 2014, ouais, hein. Voilà. É la, le troizièm ki vien de sortir. Mé le morso dan lé zané 90, nou la fé sortir solman in sèl morso, té avèk André Maurice dan le tan. Ouais, ouais. Sété André Maurice, nou la fé sa, le studio Chazal. Ouais, ouais. É dan le tan, le studio la, kan ou té fé in morso an studio, tout de suit, le studio, li té anvoy pou RFO 1. Ouais, ouais. É la, bin, apré, le André Maurice té vien, li té fé, li té film aou, tousa. Ah, ouais, ouais, ouais. Dan lé zané avan. Fo kroir ke dan sèt périod-la, navé ke Réunion Première, anfin, l'ex-Réunion Première, ki té apèl RFO. Ah oui, oui, oui. Mé navé pa bonpé de studio non pli, hein, navé pa tro de studio non pli. Voilà. Hein, é avèk André Maurice ki la mark dé zéspri a La Réunion, é ki la fé bonpé de shoz pou lé shantèr de La Réunion, hein. Voilà. Voilà, voilà, hein. É pi apré, nou sali osi son gran kamarad ki lé Jean-Pierre Boyer, Jean-Pierre Boyer, ah oui, é Dédé Maurice, sé dé gran dalon, hein. I pas pa in tan kan Jean-Pierre ou amoin i parl pa de Dédé Maurice. Ah, bin, li la œuvré, hein, an tou ka pou la mizik lokal, pou lé Rényoné. Ouais, ouais. Trè sinpa, trè zanti, akéyan. Mi di, nou na rien a dir se mésyé-la. Dakor, alor, ok. Fransman, mi aprési. Eh, mi repran ma gitar ki lé la, é nou refé in ti kou se morso ki apèl Haïti, hein, ke nou lavé fé il y a quelque temps de cela, sa, 2014, kan le morso lé sorti. Mi pans ke nou lavé fé sa an studio déza, hein. Oui, oui. Ke nou refé ali, nou la, nou dé tousèl la, hein, é apré nou revien apré, lé bon ? Dakor. Alé, lé parti. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. A tout mé zami ke la pa konpri, a tout mé zami ke la pa konpri, a tout mé zami ke la pa konpri, a tout mé zami ke la pa konpri. Poukoué, poukoué, Bondié, poukoué ti kraz mon frèr, ti èm ali dan son mizèr? Poukoué, poukoué, Bondié, poukoué ti kraz mon frèr, ti rédui ali an pousièr? Oh, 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 oh. Èstèr nou va pri Létèrnèl pou mèt la limièr pou nout frèr. Èstèr nou va pri Létèrnèl pou mèt la limièr dan zot kèr. Èstèr nou va pri Létèrnèl pou mèt la limièr pou nout frèr. Èstèr nou va pri Létèrnèl pou mèt la limièr dan zot kèr. Haïti, oh, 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 yeah. Haïti, oh, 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 yeah. A tout mé zami ke la pa konpri, a tout mé zami ke la pa konpri, a tout mé zami ke la pa konpri, a tout mé zami ke la pa konpri. Poukoué, poukoué, Bondié, poukoué ti kraz mon frèr, ti èm ali dan son mizèr? Poukoué, poukoué, Bondié, poukoué ti kraz mon frèr, ti rédui ali an pousièr? Èstèr nou va pri Létèrnèl pou mèt la limièr pou nout frèr. Èstèr nou va pri Létèrnèl pou mèt la limièr dan zot kèr. Èstèr nou va pri Létèrnèl pou mèt la limièr pou nout frèr. Èstèr nou va pri Létèrnèl pou mèt la limièr dan zot kèr. Haïti, oh, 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 yeah. Haïti, oh, oh, yeah. Haïti, oh, oh, yeah. A tout mé zami ke la pa konpri, a tout mé zami ke la pa konpri, a tout mé zami ke la pa konpri, a tout mé zami ke la pa konpri. Yes! Ében, nou lé la toujour, in, isi mèm avèk Zozil dan sèt émision Koz pou nou sur Kanal Austral, avèk la sorti de out troizièm album, in EP de sink tit, in, Message l'humanité. Oui. In, toujour in mésaz, konm mi dizé dopi talèr, dan tout bann morso, sé toujour in lansèr d'alèrt, sé toujour dé mésaz a fèr pasé konmsa. É la, Message l'humanité, sa, sé poukoi ou, Ben, sé in mésaz mi anvoy atravèr le monn, in, sé, ben, tout sak i vé ékouté, ben, lé la, li ékout, épi, mi vé dir, li lé parti, koi. Li lé parti. Li lé parti. É kan dan sèt album-la, ou di, lès la tèr gid anou. Oui. In, ben, kosa ou antann par la, la ? Lès la tèr gid anou. Ben, zordi, kan nou voi domoun antrin détrui tout sak nou néna otour. In ? Tout sak nou néna otour. Kisa nout momon ? Ouais. Nout momon i soign anou, kisa i lé ? La tèr. Si lé pa li, ou si lé pa li, kosa nou manz, kosa nou boir ? Ouais, ouais, ouais. Kisa i gid anou, kisa i gid anou ? Si lé pa li. Kisa va gid anou ? In om, bann gran prézidan va gid ali ? É kan tousala, pi sou bann prézidan, kisa i donn aou manzé, li ? Li donn pa aou manzé, li. La tèr i nouri anou, la mèr i nouri anou. Sé li ki gid anou, li donn anou nout santé. Ouais. Ouais, ben, é sé pou sa mi lans ti mésaz la. Pourtan, sa, sé in mésaz ke ou lans dan out album, in. D'ayèr, lé ékri dèrièr lalbum. Mé sé pa le tit d'une chanson. Lès la tèr gid anou, non, sé pa le tit. É èske i pé retrouv ali dan inn de bann shanson ke lé ladan ? Non. Oubien sinon, sa, sé vréman in mésaz ke ou la mèt dèrièr. Sé in mésaz ke mi lans. Ah ouais. Mésaz pou limanité. Mésaz pou limanité, in. Voilà. Ouais, ouais. Avèk sink morso dan sèt album-la, poukoué Haïti que nous connaît, hein, qui est sorti en 2014 et qui a été revisité là, actuellement, dans cet album-là, là. Afrique Tambour. Ouais, ouais. Afrique Tambour, c'est quoi ça ? Alors, l'Afrique Tambour, c'est un jazz maloya. Ouais. É bin, nout maloya, i sort Lafrik. Ouais. É pou nou, kan nou la komans zoué maloya, tout linstriman an boi. Lavé la po zanimo, lavé le banbou, lavé le kayanm. Sa, tousa, i vien de Lafrik. Sé ke le promié, o débi mèm, sé, anfin, la tèr li mèm, nout rasine. Malgash, ninport, tout nou vien de Lafrik. Donk, a partir de la, bin, mi di, bin, voilà, sé pou sa ma la mèt Afrique Tambour. Afrique Tambour. Afrique Tambour, hein. Manifestation, après, sur l'album, toujours nous connaît. Puis après, le dernier, c'est Message d'humanité. Ben, ça, c'est un message qu'on lance à l'humanité. Oui. Hein. Sa, sé toujours un reggae, sa. Toujours un reggae. Toujours un reggae, sé in mésaz ke, bin, si bann téroris, nou lé térorizé. Tout le moun, bin, anou, la pankor tèlman ariv anou, mé kan nou ékout lé média, défoi, i fé mal anou. Ouais. Néna moun oblizé égzot de zot péi. Domoun i tir zot tèt, zot lé oblizé alé. Donk, moin la, moin néna in kèr, mi èspèr ke tout le moun osi, zot néna, de zot koté, zot néna in kèr pou, bin, pou pa aksèp tousa, ou konpran ? Ouais. Donk, pou moin, voilà, mi lans in ti mésaz osi pou sa. Dakor, alor. É pi, out album lé ranpli de mésaz é ranpli osi de zès é de surpriz ke zot nora lokazion de voir. I pé retrouv out album in ti pé partou. In ti pé partou, oubien, bin, i fé mon niméro, hein, 76 34 06 92 76 34 58. Voilà, ouais. É bin, apré, bin, zot va gingn lalbum, hein. É pi sur YouTube osi, zot pé trouvé. Voilà. É out mésaz, lé kom in ti flam, parske la, sur lalbum, voilà, sé in min, sé in min dan lekèl néna in ti flam, hein, é sèt flam-la, la, k'ou port in ti pé atravèr limanité. Ti drapo La Rényon osi, voilà. Voilà, i reprézant. Ok, Josil. De tout fason, sé li ki port nou, néna in min ki tien anou. Voilà. Dakor. Alor, lé sorti kan, lalbum la ? Sa la sorti o moi de novanm. Novanm lané dèrnièr, hein, novanm lané dèrnièr. Ok. Bin, mèrsi bokou, alor. Ah, bin, mèrsi. Nou lété dan lémision Koz pou nou, nou la koz in ti pé. Nou va finir tout de suite avèk in klip ki apèl Manifestation. Manifestation, ouais. Manifestation. É ou na dot projé la, pou le futur, oui, nou na, anfin, la, nou komans travay in pé. Nou travay touzour si lané, nou, hein, nou fé tout lané, nou éséy travay in pé, fé in pé de roshèrsh, tousa. Ouais. Bin, pétèt dan in an, dan lané proshèn, oubien dan 2 an. Ouais. Mé nou pran nout tan, nou pran nout tan kan nou fé. Dot klip pétèt sèt ané ? Oui, mi pans ke nou pé fé dot klip sèt ané. Hein, dakor, alor. Ok, mèrsi bokou. Zozil, Zozil é Multiforce. É Multiforce. Ouais, parske mèm sur l'album, sé ékri Zozil é Multiforce. Avèk mon sali, bann Fabrice Tilin, tousa, tout mizisien, bann kèr, ki la donn anou koudmin, tout domoun otour ki la donn anou koudmin, mi romèrsi azot de gran kèr. Dakor. Mèrsi bokou, hein, Zozil. É pi nou, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou, touzour sur Kanal Austral. Nou fini avèk se klip ki apèl Manifestation. Manifestation. Lé bon. Alé, nou retrouv la semèn proshèn. Moana.